Free for all. Black Ops, you're clear to engage.